Gotó háli ek zagar modde mahfil, Moulana Rofik sáheb hoiyóre uggwá Hakim farar Moulana sáheb, Hafez sáheb, baba duniyar zominottú entekal formaiyé Rengunor zominor modde. Ibar ekkán kahini gotó háliya ratiya mahfilor céce fúnnilam. Añí hoóde ebzahana yián bani beccór modde somazor manúic beggúne ducmoni no goré de en honó ducmon nái. Hatta ki siyasi sárore foijjonto añí madrasa yián zeno bena gorí no fari, siyasi sárore foijjonto zaga yiánot foóñsai. Siyasi sáre foróinna fuain dekí, talebe elem ókkol dekí, nize tíyaiyóre 770 fut foijjonto, 750 fut foijjonto meçir bútore golaiyóre uggwá dami faik bocai di félaiye, subhanallah. Giyé de bóle báñgi félaibolla. Íbaye Kuranor talimor hálot dekí, yían mazé tíyaiyóre faní nái hoirar, íba tíyai injui dhaki, ekkumottó 750 futor faik bocai di faní háibar bebosta gorí, subhanallah. Erfore meçi nái, zaga yíanor modde injui ókkol zaiyóre leftin dibolla razi noór, meçi lami zaiboi, báñgi zaiboi, zaga nái de en hoiyóre. E zaga yíanoré meçi boraiyóre, wal tuliyóre, foundation diyóre, lamba ebzahana banibar suzuk gorí diye, alhamdulillah. Allah taala Saudi Arobor Abi Abdillar moto eto boro ekzon saimud dahar, eto boro ekzon Allar woli, uggwá boro buzurgo, Saudi Arobor uggwá boro mehman. E mehman foijjonto zomin yíanot zaiyóre bóle dua sejda diyóre Allaré hoó, "Ai Allah, zomin yíanoré ekká one ebzahana banai do," subhanallah. Moulana Rofik sáb zibá asé, íba mone mone sinta goré ze manúic ókkol beggúne añár ebzahana báñgibolla mocuwara dil, laçi suça loi bairé ebzahana báñgibolla mocuwara diyé de, en ekkán mosala. E zaga yíanor modde siyasi sár aiyóre zodi faik buwai de dóile, bideci mehman aiyóre zodi bilding goronor moto sat toiyar gorí de dóile, foundation diyóre zodi ebzahanar tola toiyar gorí de dóile, íba mone mone hoó de, "Allah, añí to uggwá hala manúic, añár bútore kessú nái, añár bútore elóm nái, añár danda ko nái, banda ko nái, manúic beggún sorkar mukí ói giyé de halotor mazé. Ai Allah, ze sorkar diyóre añár ebzahana nosto goríbolla sail, Allah, ai Allah, one ei sorkar diyóre añí gunagar bondar ebzahana kene bena gorí dile, subhanallah." Moulana sábottu fusár goijjílam de one, femilir mazé beggúnor boro no sóño? Hoó de añí beggúnor sóño. Añár maye, añár bafe añár lai 24 gónta dua goittó de, ai Allah. Añár Moulana Rofikore moloi bara goittó loire bafe hoitó de, añár Moulana Rofikore Allah, one ze zagat zaiba, zaga yíanor mazé izzot wala banai diba. Moulana sábe sókor faní félai félai hoó de, há, baf duniyar zominottú entekal ói giyé, ma osusto, mar lai dua goríba, babar lai dua goríba. Mar de babar duar binimoy Allah pak Robbul Alamin kemfor zominor modde basa hefzohana Allah taala e Hafez sáhebor hátor dara forisalona gorer, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boináin ól, onor góror modde zodi notun bou banaiyó de óile góror mazé futor bou banaiyó. Futor bouwor hotár mazé becómot fare, lorasorar mazé becómot fare. Añí done ín zodi beggún gili félai faijjí de óile, somazor zimmadaror hañsé dhoilla bo dhoilla, kosim bo kosim manúic ókkol ait fare. Manúic íba zalottún uçí aiccé, alottún uçí aiccé, ferattún lami aiccé, gudattún lami aiccé, murattún lami aiccé. Endilla manúic óit fare, elómdar óit fare, elóm sára óit fare, ze honó torikar manúic onor dorbaror mazé aiyér de óile, onor ofisot aiyér de óile, manúic íba cobdo onore bebohár gorit farer otóba no farer, izzoitta cobdo mukóttun onolla bair gorí farer ba no farer. One zodi manúic íbare bodola no loiyóre zodi قالوا سلاما, manúic íbar dilor mazé cánti aiyé de endilla, manúic íbar dilor mazé kúci aiyé de endilla gorí zodi manúic íbar sáñte bortao gorí farer de óile, manúic íbare zodi cántir sáñte zodi bidai di faijjó de óile, one manúic íbar dilor mazé dakka no diyóre, hoctó no diyóre, onore somman gorí no zane de tollai, muhábbot gorí no zane de tollai, one manúic íbattún bodola no loi zodi manúic íbare zodi muhábbotor nozore sai zodi onor dhákottún zodi bidai di faijjó de óile, Allah taala ónore yó duniyar zominot tákite tákite loiyóre ebadot guzar bonda hoiyóre lokob diye, alhamdulillah. Tóile somazor maze hono hono somoi endilla dhoilla bodhoilla manúic ókkolóttun lora sora hotábattára ekটু beci somoi táke. Maiyafuar de morotfuar dormiyanor maze, zamai bouwor dormiyanor maze bout hotá beci somoi táke. Ór órir mazkáne bouwe lora sora gorí no zane de en óit fare. Ebong ar morotfuar hór hórir mazkáne morotfuaye lora sora goitté beci somoi de en óit fare. Ín beggún zodi dunú fatiye zodi gili félai faredde óile, قالوا سلاما, cántir sáñte bidai di faredde óile, Allah manúic ínoré yó Allar ebadot guzar bonda hoiyóre lokob diye, alhamdulillah. Tóile yián buzáibolla saide, somazor maze endilla kisim be kisim manúic ókkol, dhoilla bodhoilla manúic ókkol táke, ín beggúnoré maf gorí don, bukot bazai lon, tuáñlla no matar de íballá maton, ín ekkán duniyar zominor maze boro boro ekkán nekkariyotor alamot, alhamdulillah. No mater, bar bar mataibolla cesta goríba íbare. Tuáñlla no mater, tuñí íbare mataibolla cesta goríba. Tuáñlla óire diya súa bondó goijjé, tuñí íbar lói taallukat zuraiba. Ítar górottu no dile tuáñr górottu gusso salan raindé dóile ítar górot foóñsai diba. Endilla duniyar zominor modde zodi endilla kissú hoekkán ubbác zodi onora samne rakít faron dóile, Allah onora duniyait kamiyab goríbo, ahératot kamiyab goríbo, alhamdulillah. Ei ín talim dite zai Hozrote Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhu riwayat gorédde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ek din na Hozrote Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhu Allar nobir fore añçedde halotor maze Allar nobiye formadde, "Ó Uqba bin Amir, añí tuáñre tinnán nosihát goijjóm, er fore tinnán nosihát goijjóm, beggúne sóuwan nosihát. Ek nomboror maze musolmanor maiyafua morotfua." Hozrote Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhure formar, "Ó Uqba bin Amir, صل من قطعك." Onor lói ze somosto manúic ókkole judai ektiyar goijjé, onor lói mata bola bondo gorí diye, onor górot aiyóre onor lói hotá hoó bondo gorí diye, onor bibir lói, ítaró bibir lói asá zawa bondo gorí diye, rasta foijjonto blok gorí diye, zibáye onor lói dure judai ektiyar goijjé, manúic íbar lói tuñí bála bortau goró, alhamdulillah. صل من قطعك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja añí edde onor somazor bútore manúic ókkol ek zagar maze zoma óiyore ettefak ettehad óiyore, manúic ókkole ettefak óibolla, ettehad óibolla, somazor manúic beggún ek zagar maze zoma ór, miting gorer, mocuwara gorer, beggún ettefak ettehad óibolla, somazor manúic beggún ek suluk óibolla, somazor manúic beggún ek unitir bútore, ek komitir bútore tákibolla. Ó duniyar musolman, añí edde onor ettefak ettehad gorur gustor bútore no, mocor gustor bútore no. Añí edde onor ettefak ettehad kurar gustor bútore no, thiañ donor bútore no. Añí edde onor ettefak ettehad ekzon arekzonor cehera sonor bútore no. Allar nobir hadis onuzai, añí edde one zodi ettefak ettehador sáte tákibolla ektiyar gorídde óile, foila sátor maze ek nombor haz, صل من قطعك. Zibáye tuáñr lói judai ektiyar goijjé, tuáñr lói hotá bondo gorí diye, tuñí manúic íbar lói hotá hoó cúru gorí do. Zibáye tuáñr lói sábbak bondo gorí félaiye, taallukat bondo goijjé, manúic íbar lói tuñí asá zawa cúru goró, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, hono hono somoi añára zehenor maze aiyé de, añí to ítattún aró dami manúic, añí to ítattún aró kimoti wala manúic, añí to ítattún aró pawar wala manúic, añár izzot to somazor maze ítattún aró beci asé, añár pawar to manúic íbar pawarottún aró somazor maze beci asé. Añí ke manúic íbar samne norom óiyum, añár samne ena manúic íba matá noto goríbo, añár samne ena manúic íba muhtaj óibo. Añí ke manúic íbar samne norom óiyum. Allar nobir hadis onuzai, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nomboror modde zodi zibá onor lói hotá taalluk gorí félaiye, onor lói hotábattára bondo gorí de félaiye, Ónor loiyóre asá zawa bondo gorí di félaiye, ónor loiyóre somporko haçi félaiye. صل من قطعك. Óne manúic íbar loiyóre bála bortau goró, manúic íbar loiyóre somporko zuçó, subhanallah. Erfore 2 nombor, Hozrot Ukba bin Amir rodiyallahu taala anhure Allar nobi formar, ó Ukbata bin Amir, 2 nombor mazé óilde, وأعط من حرمك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ónore zibáye no diyóre hái félar, manúic íbar loiyóre tuñí diya suna goró, manúic íbar loiyóre tuñí sodka háirator muamala goró. Zibáye tuáñr loiyóre hána finar dawot bondo gorí diyé, tuáñr loiyóre solafirar bondo goijjé de goijjé, tuáñr loiyóre diya suwa bondo goijjé, ítara góror mazé zodi fiça banaiyé de óile ónore honódin félai no há. Ítara góror mazé gom salor raindé de óile ónor góror mazé honódin dom sára ítara góror mazé galot no de. Ónore fuare bocaiyóre gusto salon diyóre fiça hon sára ónor házira sára manúic íba honódin hoddam mazé hát no de. Endilla manúic zodi ónore zodi mahrum goré de óile, óne azi óite loiyóre manúic íbar loiyóre diya suwa goró, alhamdulillah. Erfore 3 nombor mazé formar, mere muhtaram dustó buzurgó, ó Ukba bin Amir, واعف عمن ظلمك. Ó Ukba bin Amir, ónore zodi honó manúice zodi zulum goijjé de óile, óne Ukba bin Amir, manúic íbare tuñí maf gorí do, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde óne no de de íbare dibolla razi así, dibar ektiyar añí edde ónor bútore táke, dibolla mone hoó. Zibá añár loiyóre somporko haçi félaiye, manúic íbar loiyóre somporko zuçaibolla mone hoó. Yián añárattún bári no, doonnan añárattún bári no. Íbar loiyóre somporko zuçonnan añí edde ónottún bári no. Kintu añí edde ónor kolobottún zibáre zulum goijjé, ottásar goijjé, manúic íbare zulum goijjé de yián, añí edde óne íbare maf gorí doonnan añí edde ónottún bári ói zagói. Otoco Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, ó duniyar musolmanor maa boináin ókkol, ónore hosto diyé, decót tákite zaga zomin loiyóre hosto diyé, ónore góror sima tela loiyóre hosto diyé, ónor kuñça tela loiyóre hosto diyé, ónor paháçor sima loiyóre hosto diyé, gudar sima loiyóre hosto diyé, zominor sima loiyóre hosto diyé. Ónore ze torika loiyóre hosto douk na keno, manúic íbaye zomin hára boni giyé goi, óneyo zomin hára boni giyé goi, manúic íbaye gór hára boni giyé goi, óneyo gór hára boni giyé goi. Cúde zomin hára boinné de no, cúde gór hára boinné de no. Allah taala somfot zinor malik boinné, somosto somfot sára Allah taala beggúnore fokir banaiyére, muhajir banaiyére náki no bana? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, óne tuáñgor ókkolor zominor halotor mikká sai, tuáñgoror dóinor bil, uttoror bil, fosimor bil, fukor bilor halotor mikká sai, tuáñgoror gunar halotot sai, tuáñgoror duanor mikká sai, tuáñgoror somfotor mikká sai, ónor dilor bútore ekkán etminan ano. Ó duniyar musolman, duniyar zominor modde zodi ekzone arekzonor somfot zodi nosto goijjé de óile, manúic íba somfot ín loiyóre honódin Allah diya 3.5 hát matir bútore zaibar honó kiyóttu takot nai. Cúdu kobor foijjonto zai faribó de no. Manúic íba koboror mazé íbar somfot loiyóre zai faribó de no. Manúic íba kiyamotor moidanor modde ze somosto somfot manúicore nosto goijjé, ek hát zodi somfot zodi hári loi félaiye de óile, ek biyot somfot zodi hári loi félaiye de óile, ek gira zodi somfot zodi nok borabor zodi simar zomin zodi manúic íbattún zodi nosto goijjé de óile, Allah pak Robbul Alamin sát tobka zominore kuri diyóre, sát tobka zomin kudurotor maddome tuliyóre manúic íbar matár mazé lotkai dibo, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, zaga zomin moddimar maddom diyóre loi félaiyóre, zulumor maddom diyóre loi félaiyóre, zalemor moto zulum gorí gorí zomin hái félaiye de manúic ól, íne zomin ín honódin honódin koborostan foijjonto loi zai no faribo. Koborostan to duror hotá, Arakanor zomin felai aiyóre Bangladecor zominot foijjonto zomin ín aní no fare, zomin aní no fare de no fare, zominor hagos foijjonto feketor bútore loibar thaim no fa. Ín saiyóre, one duniyar zominor modde zodi onore zulum goijjé de manúic ólore zodi one maf gorí di félai faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah taala onor kuthi kuthi zodi guná táke de óile, duniyar samanno somfotor binimoy Allah taala onore jonnotor sartifiket dórai dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi Hozrot Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhure boyan forman, "Wa'fu amman zalamak." Ó Uqba bin Amir, onore hosto diyé dé hono manúic, zoban dara hosto diyé dé, ó fordanocin maa boináin ól, onore zodi óri zoban dara hosto diyé de óile, óre zodi zoban dara hosto diyé de óile, zamai zodi zoban dara hosto diyé de óile, ó zamai, onor hóre de hóri zodi onore zoban dara hosto diyé, ze hono torikare hosto diyé, one zodi onor kolbor bútottu zodi maf gorí di félai faijjón de óile, Hozrot Uqba bin Amiror nosihot onuzai Allar nobi diya, Allah pak Robbul Alamin kothin hácoror moidanor modde ze somoi hono sahara no tákibo, e somoi Allah taala onor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one somazor bútore zibár loi taallukat siri félaiye, manúic ibár loi ekdin na ekdin taallukat zuraibar somoi. Ar zibá añáre no dehái félar, añáre mahrum goré, ibáre añí ekdin na ekdin dibar mouka mile. Kintu añí edde one zodi bafdada dinna zodi ducmon táke de óile, añár bafor maijjé, añár boinor maijjé, añár zomin nosto goijjé, añár sompot nosto goijjé, en hoiyóre zodi añí edde onor furana zodi hono ducmon zodi onor muúntu, añár muúntu forer de óile, ó bonda, one manúic ibáre yar age zin gorí félaiye kessú noó, en hoiyóre zodi muhabbotor nozore saiyóre zodi one añci muki zodi ibár loi zodi aza-azi mulakat gorí faijjó de óile, ó bonda, onor kolob diyóre zodi bonda ibáre maf gorí di félai faijjó de óile, Allah taala kiyamotor maçor din onor somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi formar, "Wa'fu amman zalamak." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Imam Shawki rahimahullahu taala alaih, añí edde onor samne ekkán kúb guruttofurno ekkán wakiya boyan formar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hindustanor ek Hindu, Hindu ar musolman duizonor mazkane zeéñtte zogora óiye, Hindustanor Hindu ar musolmanor mazkane zeéñtte zogora soler, Hindu zibá asé ibá, musolman zibá asé ibár bafottún ekkán en boro dóronor hosto fai, ze hostor harone Hindur zedún foribar ókkol asé, somosto foribar musolman foribaror sáñte taallukat bondo gorí diye, diya cúna bondo gorí diye. Córiyotor mosola, Hindu zodi hono murgi zoba gorí zodi onor góror mazé hadiya no de de óile, hono gorur gusto zodi zoba gorí óre, goru zoba gorí óre, moic zoba gorí óre, ze januwar zoba goríbar somot bismillahi Allahu Akbar cobdo bebohar gora fore, cobdo zikir gora fore, endilla hono januwar sára zodi masor salan otoba ze hono torkari diyóre zodi onor góror mazé hána diye de óile, ítaror ranna zodi fak ói de yián zodi onor dilor mazé itminan ó de óile, yián hotelor hána óile ók, muslim óile ók, omuslim óile ók, ze januwaror mazé bismillah corto nai, endilla januwar diyóre zodi onore hána diye de óile, e hána ín omuslime diye de óile musolmanor lahón nan jayez asé. Ó duniyar musolman ól, ze somosto decor mazé musolman ar omusolman ek sáñte mili táke, Rengunor musolman ar Rengunor kafer Mog zun asé, ín ar musolmanor modde hono fartokko nai. Cúdumatro fartokko nomaz musolmane fore, kafer ókkole nomaz no fore. Musolmane Idor nomaz fore, kafer ókkolottún Idor nomaz nai musolmanor moto. Hoekkán amol sára ar solafira, háwa dúa beggún musolman loire, kafer loire dhoilla. Ze decor mazé musolman kafer ókkol Gáitta guitta zibon haça. Hindustanor modde musolman ar Nepalor zominor modde musolman Hindu ól, in beggúne mili zuliyóre sole. Hindu ar musolmanor babar somporke ekkán boro gótona accíl yíanolla. Hindu foribar ar musolman foribar, tara dui foribaror mazkane ek gucthiye, ek foribare arek foribaror dekonor fuare fuare tarar hátor maze douri zaito, tarar hátor maze ossor uri zaito. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, musolman ónor foreyó e Hindustanor ze Hindu gucthir loire mukabela muamala accíl, muamela yíanor harone musolmanor dilor bútore ekkán hósara aigiyé. Ei Allah, añár babar loire Hindu ókkol loire ekkán háraf somporko accíl. Ehótolla añára Hindu ól únore honodin maf gorí ditam no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, arek din na zeéñtte Hindustanor zeéñtte Hindu óle zeéñtte masór salor randiyóre Hinduyar bibi zeéñtte torhari musolmanor góror maze foóñsaiye, musolmanor góror maze torhari foóñsanor fore fore e musolman ziba accíl, iba alem accíl, iba sinta gorédde, Hindustanor Hinduye añár góror maze masór salon foóñsai din, añárálla honor ejazot asé né náki nái? Añí cópno zugor maze Allar sáte mulakat óire añí istihárar maiddome fusár goijjóm. Allah cópno dehá do musolman. Añí te somosto pitibir somosto manúicoré foida goijjí, añí musolmanó foida goijjí, Hindu ók, iba Boddu ók, Kiristan ók, Yahudi ók, Nasarani ók, Boddu ók, somosto beggúnoré añí Allah pak Robbul Alamin foida goijjí. Ó musolman, tuáñr bútore elóm asé, e elóm diyóre zodi elómor hók adai no goró de óile, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde tuñí alem zodi ó, tuáñr bútore elóm tákileyó, añí Allah pak Robbul Alamin tuáñre kothin hácoror moidanor modde maf no goijjóm. Hindustanor alem ziba asé, mere muhtaram dustó buzurgó, ibar bútore elóm asé, elóm diyóre ki hók adai goríbolla hoóye, kissú buzí no farer, cópno zugor maze buzí no farer, cópnor tabir buzí no farer. Hindustanor madrasar bútore, Darul Ulum Deobondor bútore zaiyóre zeéñtte fusár goijjé, ó mufti sáheb huzur, añár gór loire, Hindustanor Hindu barir gór loire ekkán somosya asé. Añár babar loire, tará femilir loire ekkán zogora accíl. Yián loire añára Hindustanor foribar ibar loire kotá taalluk gorí félai, hotábattara bondo gorí de félai. Añár góror kissú jinis tará góror maze no foóñsai, tará góror kissú jinis añár góror maze no foóñsa. Añár góror maze masór torharir hoddá zeéñtte foóñsai, añí tará torharin háiyum né náki no háiyum? Añí cópno zugor maze Allah pak Robbul Alaminottún zeéñtte fusár goríbolla zai, Allah añáre cópno dehá do bonda, ó alem bonda, tuáñr elóm di de, elómor zodi hók adai no goró de óile, tuñí honodin e elóm diyóre kiyamotor moidanor maze tuñí kamiyab no óiba. Tohón bóle Hindustanor boro mufti sáhebe fotowa der, ó Moulana sáb, tuáñre Allaye elóm diyé de, elómor hók adai gorónor maana ki óit fare né? Onor góror maze ze jandaror zoba goríbar somot bismillah fora fore, endilla jandar januar diyóre torhari banai diyé né náki ze januar zoba goríbar somot, ranna goríbar somot bismillah hoó no fore, endilla januaror torhari de salon de aró hoó. Tohón Hindustanor ulama alem ibaye formadde, añár góror maze en januarore torhari banaiyóre añár góror maze salon foóñsai, ze januarore zoba goríbar somot bismillah hoó no fore, subhanallah. Tohón aleme hoódde, ó Moulana sáb, mufti sábe formadde, ó Moulana sáb, tuáñr elómor hók óile, tuáñr elóm diyóre masala yián tuáñr femilir hañsé zanai don. Ó femili, añár góror maze masór torhari di, masór hoddá diyé de, e mas to zor goráibar somot, kuçibar somot bismillahi, Allahu Akbar hoónnan córto noó. Tóile añára buzít faridde, e ze januarore bismillah sára zoba gorá za, bismillah sára kuça za, endilla januaror salon diyóre zodi onor góror maze zodi muhábbot dahái de óile, e torharin zodi tuáñr Tor feçor mazé zodi tui muhábbotor nozor golot dóile, Allah pak Robbul Alamin tuáñr dilore ainattún aró beci foriskar banai dibo. Subhanallah. Tohón alem ibá górot aiyóre mufti sábor fotowa loiyóre góror bútore gólonor fore bibire formar, "Ó bibi, sil man qata'aka wa'fu amman zalamaka." Allar nobir ze hádis, "Wa'fu amman zalamaka." Onore ze somosto manúic ókkole zulum goijjé, e zulumore tuñí maf gorí do hoiyóre Hozrot Uqba bin Amir rodiyallahu ta'ala anhur hádis zibá aññí edde onor samne foijjé. Aññí edde one zodi e zanuwar zinore bismillah foron sára torhari ranna gora za, ranna gora za, ibá zodi kura no dóile, moc no dóile, goru no dóile, ibá sagol zodi no dóile, ibá horin zodi no dóile, ze halal zanuwar zoba goribar somot bismillahi Allahu Akbar hoó no fore, endilla zanuwar diyóre zodi hána diye dóile, mufti sábe fotowa diye de, aññí edde one hána in háibar somot hono cók cuba gorí no faijjum. En hoiyóre zeéñtte muhábbotor nozore zeéñtte tarar femili beggún boiyóre zeéñtte masor torhari diyóre zeéñtte hána cúru goijjé, hánar lukma de aste aste manúic inor kolbor bútore Hindu foribaror muhábbot kolbor bútore golai de, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, salonor hoddá céc, taró femili beggún boiyóre zeéñtte masor torharir hoddá diyóre céc zeéñtte gorí félaiye, hána zeéñtte céc ói giyói, Hindur foribar beggún bóli tar góror dorozat aiyóre hañder, sókor faní zeéñtte félar, alemottú zeéñtte fusár goijjé, "Ó moulana sáb, tuñí añáre ki jadu goijjó? Tuñí añáre ki bandiyó ki? Tuñí añáre ki tilismai goijjó? Añáre ekká hoó. Añár bibi górot tákibar añáre cúzuk gorí no der. Añár fuain de añáre górot tákibolla cúzuk gorí no der. Añár fuain beggúnore loiyóre tuáñr dorbaror mazé házir ói giyói." Subhanallah. Aleme formar de, "Ó Hindustanor foribar, tuáñr babar loiyóre añár babar loiyóre ekkán gunár haz accíl, somporko háraf somporko accíl. Añár baba tuáñr górottún zulum háiye de etolla, añár baba mozlum boinne de etolla, dirgo lamba somoi foijjonto tuáñrar loi añárar loi somporko bondo gorí di. Aziya tuñí kiyá añár góror mazé sókor faní félai félai añár górot aiccó? Ó moulana sáb, añár bibi cópnot deké de, onor góror mazé aiyóre háte hát milai di kelima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E kelima zetukkún onor háte hát milaiyóre añára kelima no fori, totukkún foijjonto añár góror bútore naki ek kunattún onzolor fán lage. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, wa'fu amman zalamak, zodi manúicore maf gorí diye de yíanolla, Hindu foribar zodi musolmanor háte hát milai zodi kelima fori musolmanor dóile, aññí edde onor bafdada dinna ducmon ókkol zominor bútore táki de, zomin hái félaiye de manúic ól, sompot hái félaiye de manúic ól, moddima goríyore kes baiyóre añár góror mazé gorib accílam, tuáñgore moddima goríyore kes gorí goríyore zomin hái félaiye de musolman ól. One zodi musolman onor fori zodi ar uggwá musolmanor zodi onore zulum goijjé de yían zodi one maf gorí don dóile, ibá to musolman, ibáttu hono notun gorí iman ana no fore. Allah pak Robbul Alamin one maf gorí diye de yíanolla, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah ye onor gunare maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Hozrot Uqba bin Amir rodiyallahu ta'ala anhure formar Allar nobi, "Wa'fu amman zalamak." Ó Uqba bin Amir, tuáñre zodi hono manúice zulum goijjé dóile, hono manúice zodi hosto diye dóile, tuñí meherbani gorí ore maf gorí do. Kiyamotor maçor din añárattún beci beci Allar hañsé maf saibar cúzuk asé. Aññí edde onottún Allar hañsé beci beci maf loibar beci mosail ókkol asé. Ziín Allah taala zodi sadaron gucona zodi no gorer dóile, Allah zodi muhabbotor nozore sai zodi Allah maf no gorer dóile, aññí gunagar bondattún e kiyamotor moidanottún basiyóre jonnotot zonnan sombob no. Ó duniyar musolman ól, somazor mazé en hono maiyafua asé né ze maiyafua gibot no goré? En hono morotfua asé né ze morotfua gibot no goré? En hono maiyafua asé né ze maiyafua cámire hoctó no de? En hono maiyafua asé né ze maiyafua ór órire hoctó no de? En hono morotfua asé né ze morotfua ór órir dilor mazé cetona no laga? En hono morotfua asé né ze morotfua nizor bibire hoctó no de? En hono morotfua asé né ze morotfua cúddor maa de babare hoctó no de? En hono insán asé né, en hono somazor manúic asé né ze manúicottún somazor dhandha hor manúic, bhandha hor manúice hoctó no fa de, en hono femili onor sokor mazé bacé né? Añí edde onore zodi añár góror dhahor manúice zulum goijjé de yián zodi añáre zodi añár femilir dhahor maincé zodi maf no goré de óile, añí folanar bonnai goijjí de, bonnair harone zodi añár bondú guccá ói de, íba añáre zodi maf gorí no de óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde añáttu jahannamot zaibolla ar hono amol no laibo. Ek bonda maf gorí no de de yiánor harone añí edde onottún jahannamor mazé zola foribo, nauzubillah. Etolla wa'fu amman zalamak. Ó fordanocin maa boináin ól, ekzon arekzonor ehsán sára duniyar zominor mazé cómoi haçai no fare. Dhahor maincóttun dhahor maincór zorurot asé, rastar dhan dhahor maincóttu bam dhahor manúicor zorurot asé, mosóidor uttor dhahor manúicottun fub dhahor manúicor zorurot asé, mosóidor doin dhahor manúicottun foccím dhahor manúicor zorurot asé. Ekzon arekzonolla, annasu linnas, manúic manúicolla, manúic manúicor face daçai. Manúic zodi manúicor uore zodi musaada no goré de óile, manúic ibár zati ibá insán zati no tákibo, zati ibá háiwane gaire natek boni zaibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, zamaittún bouwor dorkar asé, bouwottún zamair dorkar asé. Ó ma, zamai onore maze maze zoban dara hoctó de, one zodi maze maze ín hát tuliyóre Allar hañsé hoi faro de, "Ai Allah, añár zamai añáre maze maze hoctó de, ai Allah, añár zamai hísabe añí kolbor bútottu maf gorí dilam, alhamdulillah." Zamai zodi mone mone hoó, "Ai Allah, cúkkurbare jumar nomaz foronor fore ze imam ól hát uthai, ai Allah, añár bibi maze maze añár loi ere nonai gore, añár bibi añár loi maze maze faca gore fán lage, añár bibi maze maze añár dilor maze cetona de de añí bordac gorí no fari. Ai Allah, añáttun bibir lagibo, bibittun añáre lagibo. Ai Allah, meherbani gorí añár bibire añí maf gorí dilam, alhamdulillah." Ekzon arekzonore zodi maze maze zodi maf gorí di felai faijjó de óile, fuain de maa de babare hoctó de, maa de baba zodi dilor bútore zodi cetona yián zodi kolbor bútore rakí de de óile, ó ma, onor fuain dore kiyamotor moidanor modde jahannamot donnan one honodin no zo. Duniyar zominor modde tin Muhammade zodi sari fañs zon manúice dóri zodi mare de óile, ma, one bordac gorí no faro, baba, one bordac gorí no faro. Hono hono somoi fuain dor loi ere ma baf dunuzon naraz óiye hoó, "Folana fua, añár fua dhoóñr gua, añár fua maijja gua, añár zer fua maijja gua, añár zer fua kuilla gua, añár zer fua dhoóñr gua." Añára ma baf dunuzon zodi duniyar zominottú entekal ói de óileyo, añára maa de babar honodin mora muk saito no dibo, nauzubillah. Hono hono somoi, hono góror maze maa de baba fuain dor loi endilla foijjonto narazogi zaher gore. Kintu binna fozoror maze uçí zaite tin Muhammade, sari Muhammade, en ekkán awaz aiccé de óile, onor folana, folanar górot de sari fañs zon manúic óle dóriyore mare de ma, one keéngorí bordac gorí faribo? En hoó de óile añár ma, ma no táke, añár baba, baba no táke, maa de baba dunuzon bas fakir moto duñri zaiyóre futunnare surai lon naki no lon? Ó duniyar musolman ól, onor fuain zodi garir maze eksiden óiye de óile, ma, a ma, one gúmot zodi tákon de óile gúmottún sonki uçon, bar bar sópnot deker fán lage, añár fuare hone marer fán lage, añár fua buçor maze dhufiyóre mori zargói fán lage, bidecor maze dórforar fán lage, ma bordac gorí no faro. Ó ma, duniyar zominor zodi zulum gorer de, zulum zodi maa de baba one bordac gorí no faro de óile, onor fuain de onore zodi hoctó diye de óile, kiyamotor moidanor modde Dinor sasti hon sára onor fuzziyaindore Allah jonnotot zaito no dibo. One baba zodi duniyar zominor modde futore maf gori no dodde óile, kiyamotor moçor din onor fuzziyaindor ocanti one sóijjo gori no fariba. Hadisor modde asé, mere muhtaram dustó buzurgó, hoi kisim manúc ólor azab duniyar zominot dibo, ahérator zominor maze dibo. Ér bútore ek kisim guná, ze fuzziyainde maa edde babare hoctó dibo, maa edde babar sokor fani felaibo, e fuzziyaindor saza duniyar zominot óite loi cúru ói zaibo, nauzubillah. Ó maa, one de Allar arce mohallar sáte hono forda nai. Ó maa, one zodi nak muk zodi hala goron de óile tao Allar dorbarot zai dakka há. One zodi muhabbotor nozore, "Ai Allah, añár futuinnar gunáre maf gori do," en hoó de óile Allah taala bila haile onor duayan Allar dorbar foijjonto foóñsai diya. Ó duniyar musolman ól, duniyar zominor modde kissú musolman ókkol asé, goto háli ek zagar modde mahfil, Maulana Rofik sáheb, hoiyóre uggwá Hakim Farar Maulana sáheb, Hafez sáheb, baba duniyar zominottú entekal formaiye Rengunor zominor modde. Ibar ekkán kahini goto háliya ratiya mahfilor céce fúnnilam. Añí hoóde ebzan iyan bani beccór modde somazor manúc beggúne ducmoni no goré de hono ducmon nai. Hatta ki siyasi sarore foijjonto añí madrasa iyan zeno bena gorí no fari, siyasi sarore foijjonto zaga iyanot foóñsai. Siyasi sare forinna fuain deki, talebe elem ókkol deki, nize tíyaiyóre 770 fut foijjonto, 750 fut foijjonto meçir bútore golaiyóre uggwá dami faik bocai di félaiye, subhanallah. Giyé de bóle báñgi félaibolla. Íbaye Kuranor talimor hálot deki, iyór mazé tíyaiyóre faní nai hoirar, íba tíyai injui dhaki, ek kumottó 750 futor faik bocai di faní háibar bebosta gorí diye, subhanallah. Erfore meçi nai, zaga iyanor modde injui ókkol zaiyóre leftin dibolla razi noór, meçi lami zaiboi, báñgi zaiboi, zaga nai de en hoiyóre. E zaga iyanore meçi boraiyóre, wal tuliyóre, foundation diyóre, lamba efzahana banibar suzuk gorí diye, alhamdulillah. Allah taala Saudi Arobor Abi Abdillar moto eto boro ekzon saimud dahar, eto boro ekzon Allar woli, uggwá boro buzurgo, Saudi Arobor uggwá boro mehman. E mehman foijjonto zomin iyanot zaiyóre boro dua sejda diyóre Allare hoiye, "Ai Allah, zomin iyanore ekka one efzahana banai do," subhanallah. Maulana Rofik sáb ziba asé, íba mone mone sinta gorer ze manúc ól beggúne añár efzahana báñgibolla mocuwara dil, laçi suça loi baire efzahana báñgibolla mocuwara diye de, en ekkán mosala. E zaga iyanor modde siyasi sar aiyóre zodi faik buwai de óile, bideci mehman aiyóre zodi bilding goronor moto sat toiyar gorí de óile, foundation diyóre zodi efzahanar tola toiyar gorí de óile, íba mone mone hoó de, "Allah, añí to uggwá hala manúc, añár bútore kessú nai, añár bútore elom nai, añár danda ko nai, banda ko nai, manúc beggún sorkar muki ói giyé de halotor mazé. Ai Allah, ze sorkar diyóre añár efzahana nosto goríbolla sail, Allah, ai Allah, one ei sorkar diyóre añí gunagar bondar efzahana kene bena gorí dile, subhanallah." Maulana sábottu fusar goijjilam de one, familir mazé beggúnor boro no sóño, hoó de añí beggúnor sóño. Añár maye, añár bafe añár lai 24 gonta dua goitto de, "Ai Allah, añár Maulana Rofikore moloi bara goitto loire bafe hoito de, añár Maulana Rofikore Allah, one ze zagat zaiba, zaga iyanor mazé izzot wala banai diba." Maulana sábe sokor faní felai felai hoó de, "Há, baf duniyar zominottú entekal ói giyé, ma osusto, mar lai dua goríba, babar lai dua goríba, ma de babar duar binimoy Allah pak Robbul Alamin kemfor zominor modde basa hefzohana Allah taala e hafez sáhebor hátor dara forisalito gorer, alhamdulillah." Ó duniyar musolman ól, ma de babar dua eto boro cokticali, eto boro takotwar. E ma zodi muk hala goródde óile, e muk hala gora ziyán asé yían Allar arcó mohollat zaiyóre dakka de. Ma zodi mon kúci goródde óile, baba zodi mon kúci goródde óile, e mon kúci yíano Allar arcó mohollat zaiyóre dakka de, subhanallah. Etolla ó ma, ó duniyar ma boinno de manúic ól, baf boinno de manúic ól, aññí edde, one zodi añárar fuainzindóre zodi duniyar zominor modde zodi muhabbotor nozore sa, muhabbotor nozore no saidde óile, bálobacár nozore saiyóre zodi maf gorí no dide óile, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde onor fua zette jahannamor oinor modde ulot folot óibo, ma one bordasto gorí no fariba, one sóijjo gorí no fariba, onor futore felaiyóre onottún jonnotot zaito mon no hoibo. Etolla Allar nobir hadis onuzai, "Wa'fu amman zalamak." Ó Uqba bin Amer, cúdu Uqba bin Amerore hoói de no, pitibir somosto musolmanor maiyafua morotfua beggúnore formar, onore daga diyé diyé, onore hosto diyé diyé, onore bonnai goijjé diyé, onor loi somporko bondo gorí diyé, one beggúnore dilor bútottu maf gorí do. One zodi duniyar zominor modde maf gorí diyé de óile, Allah pak Robbul Alamin kothin hácoror moidanor modde Allah taala onore yó sadaron komar gusana dibo, alhamdulillah. Duniyar beizzoti ar ahérator beizzoti forok asé. Duniyar cánti, ahérator cántir mazé ki asé de? Forok asé. Are duniyar cánti ín to kafer ókkole yó fa cánti. Duniyar cánti ziínolla añára duñrir, e cánti ín Allaye háriye diyé, kafer ókkolore diyé. Duniyar cánti ínor honó dam nái. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, zibá hádis asé, íbar tocrih gorédde muhaddisine keram ókkole. Hoóde duniyar zominor mazé zodiyó kafer ókkol cántir dahá zadde añára dekír, hondilla cánti, kúci, ítarar endilla cánti. Ar kissú mumin ókkol asé de, tarattún aró beci cántir mazé asé. Zodiyó duniyar zomin yíanore kafer ókkololla jonnot banai diyé, mumin ókkololla koithána banai diyé, hó koithána mani to ocántir zaga, ferecanir zaga. Ete mumin bonda zibá asé, íba aró cántir deki de na. Abar kafer ókkolor bútore kissú kafer ókkol en ocántit, en ferecanit, toi íballa jonnot hoódde hotagán keéne buzír añára? Jonnot mani to cánti, keéne mogottú honó cánti asé né? Cúndor gorí ezzura hoor findi farer né? Maincór gudar mazé dhum maitte, dhum maitte, dhum maitte, dhum maitte, dhum maitte, uggúa cúndor uggúa bombi uddú no táke, uggúa fen uddú no táke, keéne mogor gaar mazé. Ítaralla ki ar cánti? Allar nobi hoódde, ítaralla jonnot duniyar zominot. Aññí donor samne e hadisor torjoma, e hadisor tocrih pitibir manúic ólor samne boyan gorer, muhtarom ól. Ó duniyar musolman, kafer zodi duniyar zominor modde kissú ocánti dahá zadde óile, kiyamotor moidanor modde kafer íballa ze foriman ocánti manúic íballa, kafer íballa Allah raikké, e ahérator kiyamotor moidanor ze ocánti, jahannamor ze ocánti kafer íballa Allah raikké, ínore zodi 70,000 bák zodi gorédde óile, duniyar zominor mazé zin ocánti dahá zar, e ocánti ín 70 bákor ek bák no óibo, subhanallah. Hoóde íballa kiyamotor moidanor mazé ze jahannamor oinor ze sástir hotá raikké, hoóde ínor tulonai keéne mok zibá asé, íba duniyar zominor mazé jonnotor bútore asé. Zibá gorib dahá zar, háito no far, loito no far, kuñir hár, af hár, hoñsa gola hár, kuñir fura di hár, hoñsara jinis hár, hosto gorí hár, cánti nái. Ítar zibon zargói de, keéne tuáñr mazé, kucca tuáñr mazé, íte cúndor gorí ere hoor findi ekka berai de no fare. Hoóde ocánti hoçé, ó, íte ocánti thík asé, kintu duniyar ocánti yián, ahérator mazé ze ocánti dibo, ínor tulonai duniyar ocánti yián ítalla bout boro jonnot. Yián ítalla jonnot ahérator tulonai. Ar mumin bonda ze cánti dahá zar, tottar gór bainne, bilding gór bainne, córnor malik bainne, duanor malik bainne bonda, Ó musolmanor maiyafua morotfua, jonnotor mazé mumin bondalla ze cánti raikké, cánti inore 70,000 bák zodi gorédde óile, ek báko duniyar cánti yián akérotor bákor tulona no óibo, subhanallah. Hóde mumin bonda duniyar zominor mazé tottor gorbadi tákileyó, cántit tákileyó, kúci tákileyó, íba zodi ebadot guzar bonda bondi ódde óile, íba zodi cántit tákileyó, Allah íballa jonnotor mazé ze kúci raikké, kúcir tulanai hóde iín eçé ziyólhánar moto. Allah íballa jonnotor mazé endilla cántir bebosta raikké, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin maa boináin ól, endilla kothin azafor musibotottú zodi añí edde one basibolla sai, añárar fuaindóre basaibolla sai de óile, onor bibi, onor fuare 1 bosór no, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór foijjonto onor fuare zindigi háçai de uggwá bibi, en en kissú rait ókkol cámi edde istirir dormiyanot, zamai edde bouwor dormiyanor mazé en en cántir zindigi, en en cántir rait háitte, en en rait ókkol guzori giyé, ze rait zamaiye bouwore honódin búli no faribó, ze rait bouwe zamaire honódin búli no faribó. En en cómor rait kissú maiyafua edde morotfuar dormiyanor mazé háçai giyé, zamai edde bouwor dormiyanor mazé. Inor mikká sai, zamai zodi muk háraf ódde óileyo, zamai zodi honó edde háraf dahá zadde óile maiyafua, one dilor bútottu maf gorí dodde óile, maiyafua zodi honó edde zodi háraf dahá zadde óile, ó cámi, zibár loi one duniyar zominor mazé fuain duniyat ainno, zibár maddom diyóre fuar maa boinno, zibár maddom diyóre fuar baf boinno, zibár maddom diyóre manúice tuáñre fotóinnar maa, fotóinnar baf hoór, iín beggúnor mikká sai, ekzone arekzonore zamai bouwe, bouwe zamaire zodi maf gorí dodde óile, Allah taala akérotor zominor modde Allah bad baki en en guná ókkol zin manúice no zane, somazor manúice no zane, lukaito guná beggún Allah taala maf gorí dibo, alhamdulillah. Wa'fu amman zalamak. Ó maa, onor fuaindóre maf gorí diba. Ó fuain ól, babar monottún zodi hoctó faiyé de óile, maar monottún zodi hoctó faiyé de óile, ó somazor zimmadar ól, onor matá háte sollíle manúicor zobanottún hoctó faiyó, bebohar gorónottún hoctó faiyó. Ó imam ól, hótib ól, onor musolliyane keram ókkolottún one hoctó faiyó. Ó musolliyane keram ókkol, onor imam, onor hótibottún one hoctó faiyó. Annasu linnas, manúic manúicolla, ekzone arekzonore zodi maf gorí diyé de óile, Allah pak Robbul Alamin añáttun fóra giyé de endilla kessú guná añí goittí goijjí, kintu añí zehenottún búli giyí goi. Allah pak Robbul Alaminor kitabor bútore leká asé, kiraman katibine ze añí edde onor guná lekí félaiye, kiyamotor moidanor modde zeéñtte fistá uggúa uggúa algaibo, tohón añí dekíyum de fólana zagar mazé guná goijjílam. Añí mone goijjí de pitibir zominor honó kiyé no deké. Añí ratiya guná goijjílam, zenar gunár mazé cámil óilam. Añí fólana ratiya omuk gunár mazé cámil óilam. Duniyar honó manúice no deké, beggún faki foccú foijjonto gúm accíl, Allah. Añáttun guná yián goijjí de monot no foré. One 300 guná foijjonto kene lekí félaiyo. Allah daháiyore hoibo, bonda, añí tor gura gura guná zin tui fórai félaiyos, somosto guná beggún tore maf gorí diyí de kiyólla hoit faros né? Duniyar zominor modde tui bibire maf gorí diyos, bibi zamaire maf gorí diye, tui maa bafe fuaindóre maf gorí diyos, fuainde maa bafore maf gorí diye, imam ól, hótib ól, musolliyane keram ókkolore maf gorí diye, musolliyane keram ókkol imam edde hótibore maf gorí diye, somazor zimmadar manúic ólore maf gorí diye, manúic óle somazor zimmadar ókkolore maf gorí diye. Allah pak Robbul Alamin forman, manúic íbar zindigir somosto guná kiyamotor moidanot maf gorí diye, alhamdulillah. Tóile Hozrote Ukba bin Amer rodiyallahu taala anhure foila sátor mazé tinnán nosihot goijjé, "Sil man qata'aka." Ó Ukba bin Amer, zibá tuáñr lói judaiyot ektiyar goijjé, banda íbar lói tuñí mili zogói, íba no milileyó tuñí bar bar milat tákiba. Ar uggúa banda, ó banda, zibá tuáñre no diyóre maharum gorí félar, tuñí banda Bonda ibáre diyóre tuñí mahrúmottún hefazot formó. Zibáye tuáñre hoctó diyé, ibár dilor bútottu maf gorí do. Allar nobir arek hádisor modde asé, "Takun bil muttaqin." One zodi manúicore zodi maf gorí diyó de óile, tuñí uggúa kamel muttaki ókkolor hátaror mazé lesti óibo, alhamdulillah. Allah tuáñre muttaki banai dibo, manúicore zodi tuñí maf gorí diyó de óile. Erfore, ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عقبة بن عامر, ó Ukba bin Amir, añár tinnán nosihát tuáñre goríbolla sai. Ek nombor mazé, أمسك لسانك. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi sahabaye keram ókkolor maddom diyóre sára pitibir mumin muminat ókkolore talim der. Ó Ukba bin Amir, onor zobanore ekka one kontrolot rakó. Onor zibba ziyán asé, yíanore ekka tui hefazot gor, yían ekka tor nozorot rak, yían ekka tor kontrolot rak. Hádisor modde asé, hono manúic zodi duiyán jinisor zodi zamanot de de óile, Allar nobi forman, manúic ibáre jannator zamanot loilam, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde zodi hono ما بين لحييه وما بين رجليه, hono manúic zodi dui hoñçor mazkane ziyán asé, yíanor zodi zamanotdari gorí fare de óile, dui anor mazkane ze lojjastan corom zaga asé, yíanor zodi zamanot dit fare de óile, e zaga yíanore háraf, najayez rastar mazé bebohar no gore, zoban yíanore najayez rastar mazé bebohar no gore. Aijja añí edde zamair ciyón meçit forer, zamair sokor faní meçit forer, bouwor sokor faní yó meçit forer. Ekmatro zoban yíanore samal no donor harone zobanottún ek cobdoi tin talak bair gorí félai, tin cobdoi tin talak bair gorí félai. Foroborti zaiyóre sóhi mufti sáhebor hañsé zeéñtte fotuwa lage, mufti sáhebe hoódde ek awase dileyó, juda juda awase dedde óileyó, dunú surotor mazé zeéñtte talak fori zaibo hoó, tohón zamai edde bouwor dormiyanor mazé sokor faní zora cúru ói giyé, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, erfore zeéñtte ar hono rasta dehá no zar, areggúa mufti sábor hañsé zaiyóre añárattún arek dhoilla fotuwa loiyóre zindigi hára foré. Ó duniyar musolman ól, ekmatro añárattún arekkán najayez torikar mikká ektiyar gora foijje, arekkán ziyán Hanafi mozhab, aimmaye ulamaye keram ókkol, jumhur ulamaye keram ókkole fotuwa no de de ekkán jinis. Añí edde onottún sur gorí fotuwa ani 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 somazor maincóttun luwai loiyóre hába foredde. Añí edde onottún suror moto somazor modde zibon hára foredde. Bouwore tin talak donor foreyó no fore hoiyóre fotuwa aniyóre, tin talak dedde óile ek talak foijje hoiyóre fotuwa ani, luwai, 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 mosjidor mazé jumar nomaz foitto beggúnor fisone fisone añí, nomazor hátaror mazé beggúnor fisone fisone añí. Imam sábe zodi fusár gore, tuáñr fotuwa ekkán añáre deháiyo, tuáñr lekágan ekkán añáre deháiyo, hon moloi sábottu fotuwa ainno de ekkán añáre deháiyo, eén hoibo buli, arek deháttun no fore de fotuwa ani luwai luwaiyóre sintar cómoi hárodde musolmanor maiyafua morotfua. Añí edde one zodi zoban ziyán asé yíanore kontrolot rakítam, añí edde onottún sokor ciyón, endilla sokor faní nakor ciyón meçir modde féla no foitto. Etolla Hozrot Ukba bin Amir rodiyallahu taala anhure forman, "أمسك لسانك." Ó Ukba bin Amir, onor zibba ziyán asé, yíanore ekka tui kontrolot rak, yíanore ekka ruki rak. E zoban yían diyóre bekar hotáttun hefazot gor. Allah pak Robbul Alamin onore yó muttaki banai dibo, alhamdulillah. Erfore Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekebare tinnán foijjonto Hozrot Ukba bin Amirore nosihat gorer, mere muhtarom dusto buzurgo. Erfore dui nombor mazé formar, "وليسع بيتك." Ó Ukba bin Amir, one zodi baire zodi hono zorurot olla giyon de óile, baire zodi bazar goitto giyon de óile, baire zodi one endilla fuzzi endilla hos suar kinto giyon de óile, fuzzi endilla rizik hamaito giyon de óile, tóile one onor Onor rizik hamonor, rizik talac goronor cómoi zodi céc ói giyé de óile bonda, ó Ukba bin Amer, bar kule gom marat no tákis, duanot zaiyóre adda diyat no tákis, tas kélar mazé cómoi no haçais, rong kélar mazé cómoi no haçais, haf kélar mazé cómoi no haçais, hendrek kélar mazé cómoi no haçais, bol kéla saár mazé cómoi no haçais, futbol kéla saár mazé ratiya cómoi haçai di no félais. Ó bonda, Hozrot Ukba bin Amer rodiyallahu taala anhure formar, onor ham zodi céc óiye de óile, one toratori onor góror mikká mutuwajjo ói zagói, subhanallah. Ó Ukba bin Amer, one zodi onor góror mikká zodi mutuwajjo de óile, onor ham beggún zodi fuaindor rizik talac gorar ham zodi céc óiye de óile, one zodi górot no goli zodi bar kule tiyai táke de óile, Allar nobir hadisor samne di muhaddisine keram ókkole tocrih gorer. Aijja añí edde onottún dhoóñr dhoóñr musibotot fora fore, añí sur no onor foriyó, añáttun gereftari forwana dahá za, añí dhaháit no onor foriyó, añáre dhaháit buli sondeho gorer, añí no kél onor foriyó, añáre kélar buli mone gorer, nauzubillah. Kéloiya kélai maijjé de duñran, foroborti zaite sur óiya sur gorí zargói, gattí kule fori giyói. Ehón mone goijjé de ki ítar góror maincé sur goijjé. Ehón ítar góror manúic zodi bar kule táke de óile, íba eçe fehana goitte giyé né, fesaf goitte giyé né, fulice ín no saibó. Tui eçe cúndor gorí gattí ói ot rakí eçe horgán tuli fesaf gorédde né? Fesaf gorédde né, fehana gorí ekku olodde né? En hoiyóre gereftar gorí, bar kule bekar cómoi haçadde manúic ókkol ínore suror zagar mazé sur banai, dhaháitor zagar mazé dhaháit banai, dhaháit giyó tiañra fáldai, sur giyó tiañra fáldai, ki hoódde tas kéla de íba, íba giyó dhebal fáldai, rong kéla de íba giyó nouka di, ki hoódde ar ekzon doriya fárai giyó, bad baki zuún ratiya bekar cómoi haçar, ítara beggúnottún sákki dibolla óileyó, taráre gereftar gorí tánat loi zaibó náki no loi zaibó? Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "Walyasa baitak." Ó Ukba bin Amer, ratiya zodi onor zorurot zodi sárai óiye de óile, duanor mazé kuwailolla aiccón de óile, kuwail loi zai górot goliban goi. Ratiya zodi duanor mazé bibilla ocúdolla aiccón de óile, ocúd loi górot goliban goi. Onor ham zodi fuaindor ai ruzgaror ham zodi céc óiye de óile, duniyar hono manúicor fáñdot foriyóre zodi bar kule cómoi haçar de óile, one duniyar fetnattún basibar cúzuk no faiba. Dui nombor nosihot, ó Ukba bin Amer, ratiya zodi onor zoruriyat zodi céc ói giyé de óile, toratori one ekka onor góror mikká mutuwajjo ói zo. Imam Gozali rohimahullahu taala alai, añí edde onor samne tinnan nosihot goijjí, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua. Ek nomboror mazé Allah pak Robbul Alamin añí edde onore zodi duniyar zominor modde 1 kezi, 2 kezir malik banaiye de óile, arek zonor hañsé muhtaj no óiba, muhtaj óiba Allar dorbaror modde. Ziín asé, iín loiyóre one konaat ektiyar goró. Allah pak Robbul Alamin onore ekdin na ekdin fokirottún tuangor banai loibo, alhamdulillah. Dui nomboror modde baire beci cómoi no haçaiba. Baire beci cómoi no haçai zodi góror bútore zon de óile, one onor bibir sáte muhabbotor nozore saibolla zodi one góror mazé góror mikká kodom don de óile, one zodi marketottún zodi kodom iba, onor bibir cehara saibar niyote, onor bibir mon kúci goribar niyote zodi one bazarottún kodom didi górot ain de óile, Allah taala fottí ek kodome kodome sodokar sowab milai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore duniyar zominor modde fuaindor malik banaiye. E fuaindolla ai ruzgar goribolla Allah taala Kurane Kerimor modde añí edde onore rasta dahái diye. Ó duniyar musolman, namaz zotte foijjó zaibo, ar mosjidor bútore tosbih zofoiya no boni, ar mosjidor bútore tui illallah zofoiya no boni. Tor bútore zodi fuaindor ai ruzgar goronor zodi zimma táke de óile, tui zodi zikir mosjidor bútore beci barai de óile, ehónor zomanar modde añí edde onor Allar zikiror mikká sai, Allah taala góror mazé rizik foóñsai de, dur Allar woli boni no fare. Etolla hoódde, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one nomaz fora zeéñtte céc ói zaiboi, nomaz céc gorónor fore one ekkán duniyar zominor modde rizik talac goríbolla foóñso goi. Ó duniyar musolman ól, fuain zehetu asé, ma asé, baba asé, attiyo sozon asé, sola foredde endilla mate háte zodi onottún manúic táke de óile, ítarar rizik talac goríyore one ekká góror mazé toratori aiyó. وليسع بيتك. Ó Ukba bin Amer, onor ham zodi beggún céc óiye de óile toratori góror mikká foóñsiba. Duanot boiyóre adda diya no foribó, duanot boiyóre lappa sohar mazé cómoi diya no foribó. One ze hoccá fuaindor fore sigaretor adda dito laiggó, fanor adda dito laiggó, lappa sor adda dito laiggó, tas kélar adda dito laiggó. Ó duniyar musolman, onottún tas kélaito mone hoódde óile onor bibir fore kélo. Tas kélon hono onore halal buzaibolla saidde no. Tas kélaito mone hoile bibir fore kélo. Onottún áñci muki hotá hoito mone hoile bibir fore ho. Fan háiyore hotá hoito mone hoile bibir fore ho. Onottún zodi rongor hotá hoito mone hoódde óile onor bibir fore ho. Allah taala onor second second zun zaibo, beggúnor mazé sodkar sowab leki dibo, alhamdulillah. Erfore tin nombor mazé abar Hozrote Ukba bin Amer rodiyallahu taala anhure abar nosihot gorer, "Ó Ukba bin Amer, وليبك على خطيئتك." Ó Ukba bin Amer, tin nombor mazé, sói nombor mazé ekebare céc prante zaiyóre hoódde, tuáñttu zodi hono harone zodi bul truti ói giyé de óile, guná ói giyé de óile, tuáñre añí foila sátor mazé hoilam de, صل من قطعك, zibá tuáñr loiyóre duro ektiyar goijjé, zibá tuáñr loiyóre durotto ektiyar goijjé, tuáñr loiyóre judo ói giyé, manúic íbar loiyóre milamisa cúru goró, manúic íbar loiyóre taallukat cúru goró. Hono harone zodi íbar loiyóre zodi tuñí taallukat táki no faro de óile, dui nombor mazé onore zibáye no diyóre mahrum gore, وأعط من حرمك, zibáye tuáñre hara, ze somosto jinícottún tuáñre mahrum bana, háito no de, loito no de, tuáñre faito no de, manúic íbare tuáñr góror fokkottún tuñí hádiya diya cúru goró. Yiáno zodi tuñí gorí no faro de óile, واعف عمن ظلمك, onore zibáye hoctó diyé íbare zodi one maf gorí di no faro de óile, erfore onore zibbare foriskar rakíte hoiye, zibbare hefazot rakíte hoiye. One hono harone zodi zibbare zodi hefazot rakí no faro, kontrolot rakí no faro, bibire galali goijjó, ma babore galali goijjó, onor zoban yián di somazor manúicore hoctó diyo. Dui nombor mazé one sóre sóre górot foóñsi no faro, bibir hók adai goríbolla beggúnor age age górot goli no faro. Rait beggún bar kule haçai giyé, oddek rait bare haçai giyé, oddek cómoi bazaror mazé haçai giyé, bibir hók adai goitté kutahi ói giyé. Erfore e fañskán jinis zodi onor bútore añí nobiye zendilla hoi endilla zodi fa no za de óile, kutahi fa giyé de óile, iín ekkán gunar ham ói giyé. وابك على خطيئتك. Ó Ukba bin Amer, fañsán zodi onor bútore amol fa no za de óile, oforad hísabe sabbosto óiyo, guná zehetu ói giyé, one gorí félaiye de gunar uore hañdiba, sokor faní félaiba. Allah pak Robbul Alamin sokor fanir fuare fuare tuáñr sogira guná, kobira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde guná sára hono manúic nai. Maiyafua saileyó maiyafuar bútore guná asé, morotfua saileyó morotfuar bútore guná asé. Zibá balek óiye bebsayi ódde óile bebsayittún guná, alem ódde óile alemottún guná sadar, talebe elom ódde óileyó íba zodi balek óiye de óile íbattún guná mazé sadar. Ar zibá student asé, balek óiye de óile íbayó hono hono cómoi guná mazé sadar. Zibá boro bebsayi, córnor duanor malik óile íbattún guná mazé sadar. Zibá bazaror malik, zibá biçar malik, zominor malik, zibá endilla boro boro eriyar malik, íbattún foijjonto guná, maiyafua ódde óileyó guná, balega maiyafua óiye de óile, ek ek zonottún ek ek torika loiyóre guná sadar. وابك على خطيئتك. Allar nobir hadis onuzai no zai. Aññí edde zodi guná goijjí de, kintu zodi añára zodi guná yíanor córminda uthé zodi sokor faní félai faijjí de óile, Allah ye añára gorí félai de somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون." Ó duniyar musolman, Adom alaihissalatu wassalamor fuain ókkol din ehóno foijjonto ziyada asé. Beggún guná goríbo, feresta gunáttun hefazot táke, insan zati zun asé ín gunár mazé camel ó. Allah edde onor bútore guná gorónor ekkán madda golai diye, guná beggúne gorí añárar bútore sobsaite beci bála ói manúic zibá guná gorónor fore Allar hañsé touba goróya boni fare, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, aññí edde one guná goijjí, ar fore zodi Allar dorbarot zodi sokor faní félai zodi guná goijjí de yián zodi cíkar gorí faijjé de óile, Allama Ibnul Qayyim rahimahullahu taala alaihi formar, toubar hoekkán corayot asé, ere bútore zindigir mazé guná goijjí de yiánoré aññí edde onottún nodamot, córminda uthá foribo. Ai Allah, guná yián aññí goijjí, aññí boro oforad ói giyói. Ai Allah, one añáre to rohomot gorónor foriyo, one añáre honodin zomin siriyóre dui bák gorí matir bútore golai no félo. Ai Allah, aññí dun guná gorónor foriyo, añár bebsar mazé bindu foriman hono hom dahá no zar. Aññí dun guná gorónor foriyo, one añáre saile sok añdá gorí félai faittá, one añáre sokor mazé ekká gorí zafca foijjonto no do. Ai Allah, aññí guná goijjí de yiánor harone añár cehara ziyán asé yiánore one hala banai félai faittá. Maincé beggúne dekíyore buzí faittá aññí gunágar bonda. One añár ceharare hala no bano, añár sokore añdá no bano, añár thengore atur banai no félo, gom manúicore leng banai no félo, añár sokore añdá sok banai no félo, añár galore beha gorí no félo, añár coril yiánore one gusto zin asé inore zorai no félo. Ai Allah, aññí boro oforad gorí félai, onor dorbaror mazé aññí guná goijjí de yián cíkar goillám. Cíkar gorí zodi, ar zodi abar guná yián no goijjum de yián zodi Allar hañsé zodi azmo bil jozmo zoban dara, kolob dara zodi bair gorí faijjé de óile, ai Allah, guná goijjí de guná yiánor mikká ar honodin loti zaitam no. En hoiyóre zette bonda Allar hañsé normota ektiyar gorí sokor faní félaibo, Allah taala bonda ibar somosto sogira guná, kobira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, Allar nobir hadisor modde sóuwan foijjonto aññí edde onore tortib dahái di, céc prante zaiyóre Allar nobir uggwá cobdo ziba, "وابك على خطيئتك", ibar dara muhaddisine keram ókkole lamba lamba tahkik ókkol, bislecon ókkol boyan goijjé. Ó musolman, e cécor cobdo iba mazé ai faitto, cécor cobdo iba cúruttún ai faitto, cécottún ainné de mani Allar nobir icára, aññí edde one beggún onuzai amol gorónor aññí edde onor bútore takot nai. Hono hono harone zodi bul óiye de óile, maincóre maf gorí de onor sifot banai no fari de óile, no der de ibare aññí diyóre zodi obbác gorí no fari de óile, añáre hosto diye de ibare zodi dilor bútottún tehi dile maf gorí di no fari de óile, zobanore kontrol gorí no fari de óile, aññí edde one baire beci cómoi nosto gorí félai de óile, bibir hók nosto goijjí de óile, taile añára gunágar bonda. Allar nobi hoó de, ó bonda, guná loiyóre koborot no zaiyó, guná loiyóre dui sokku bondo no goijjó. E guná in one zodi sokor fanir maddom diyóre bondo gorí faijjó de óile, sokor fanir maddom diyóre zodi dui félai faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin onore duniyar zominor mazé muttaki banai dibo, alhamdulillah. Ze muttaki ókkolor somporke, "أعدت للمتقين، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض." Ze jonnotor fataijja zomin edde asman. Ó duniyar musolman, lamba hoddur yiánor bornona aññí edde onor samne no de. Eddur eto boro jonnotor malik hontará bonibo de hoit faro né? Harállai jonnotin hoit faro né? Allaye E manúic inor nam kitafor bútore, Kuranor bútore ullek goijje, "أعدت للمتقين." Endilla dami jonnot in muttaki ókkolor Allah taala toiyar gori raikké, subhanallah. Muttaki ókkolor forisoy der, "الذين ينفقون في السراء والضراء." Ibattú tákileyó, no tákileyó, cántir halotot, ocántir halotot, ze manúic Allar rastar modde sodka háirat goribo, manúic ibare yó muttaki hoibo, alhamdulillah. "والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamaiye hoctó diye de yián bordac no óiyer, bouwe hoctó diye de yián zamaittún bordac no óiyer, fuain de hoctó diye de yián maa babottún bordac no óiyer, maa babor hoctó diye de yián fuaindottún bordac no óiyer, zimmadare hoctó diye de yián somazor maincóttun bordac no óiyer, somazor maincóre hoctó diye de yián zimmadarottún bordac no óiyer, imam ól, hotib óle hoctó diye de yián musolliyane keram ókkolottún bordac no óiyer, musolliyane keram ókkole hoctó diye de yián imam edde hotibottún bordac no óiyer. Ó bonda, tarfore zodi onottún guccá aiyé de re, guccá yiánore zodi sabaiyore feçor bútore golai di faijjó de óile, zobanottún zodi guccá no dahó, feçor bútore zodi sabai felai faijjó de óile, Allah hoódde tuáñr nam azi óite loiyore muttaki, subhanallah. Erfore manúicore zodi maf gori di faijjó de óile, maincóttun maf sai faijjó de óile, manúicore maf gori don, manúicottun maf son, ei sifot zodi onor bútore ani faijjó de óile, Allah taala formadde, onore yó ek kisimma muttaki hoibo, subhanallah. Erfore Allah Kurane Kerimor modde forma, "والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله." Ó bonda, añí hoi de kisim inor bútore goli no faror, muttakir listir bútore goli no faror, 100 tiya imamor beton di no faror, moktobot fonna forat dibálla 500, 500 tiya di no faror, sodkar hát barai no faror, manúic, mazur manúic onor dorbarot giyé, onek gunagar bonda ferot diyo, onottún hono jinisor homti no accíl. Endilla mazur manúic 100 solaile onottún hono foicár homti no óibo. Endilla fokirore zodi 10 zonore zodi 10 zodi gala zodi sol dileyo, one bonda gunagar no boniba, one bonda gorib no boniba. Tarfore yó one fokir miskin ókkolore tarai diyo de, duñrai diyo de manúic ól, tóile one boro dóronor ekkán oforad gori felaiyó. One guccá hábelai no faro, guccá yián zahér goijjó mottor zobanottún tin talak bair ói giyé. Guccá yián zahér goijjó mottor onor zobanottún maálla de bafolla gali bair ói giyé. Guccá yián zahér goijjó mottor somazor imam ól, hotib ól, zimmadar ókkolor birodita hotá bair ói giyé. One nizor zoban diyore guccá yiánore feçor bútore golai no faro, zoban diyore guccá yián baire boyonkor bomar moto furi giyé. Erfore manúicore maf gori donor sifot toiyar gori no faro, kena uddar goribolla toiyar óiyo, manúicottún maf saibolla toiyar no óiyo, manúic ibare dilor maze hala dag lagai diyo, koma sair duniyar zominottún guna maf sai no faro. Idún zodi oforad ói giyé de óile, hono manúic endilla gunar házor maze camil ói giyé de óile, ó bonda, ذكروا الله, azi óite loire Allar yadgari gor, Allar coron gor, Allare banaiye, Allar hábonor malik, falonor malik Allah. Ai Allah, Allah ziba añí duniyar zominor modde manúicore maf gori didde óile, e Allaye ahérator zominor modde maf gori dibo. Hoó de no, en hoiyóre ذكروا الله, Allar hotá ekka yad gor. Allaye donore 99 an rohomot odor maze raki diyore, arekkán rohomot diyore pitibir somosto mokhlukat ókkol beggúnor bútore muhabbot foida gori diye. Zongolor bútore asé de ín ekzone arekzonore muhabbot gore. Duniyar zominor maze maye fuaindore, fuainde ma bafore, nati futire muhabbot gore. 99 an Allar hañse raki di cúdu ekkán diyore pitibir somosto mokhlukat ókkol beggúnor bútore muhabbot golai diye. Ar 99 an zinor malik Allah. E Allaye saá de óile kiyamotor maçor din pitibir somosto musolman, mumen, mumenat beggúnor gunare maf gori dit fare naki no fare? Allah pak Robbul Alamin zodi kiyamotor maçor din Allar nobir sójidar mikká sair óibo, Nobi Muhammad, ارفع رأسك، ارفع رأسك. Ó Nobi Muhammad, one matá tulo, one matá tulo. Allar nobi formaibo, "أنا لا أرفع أرفع رأسي. Añí nobi Muhammod matá tuiltam no, zetukkún foijjonto añí nobir ummotor guná maf no goró. Subhanallah. Allar nobir e giriya zari fúniyóre Allah zodi somosto manúic ólore zodi kómar gucóna dit fare de óile, añí duniyar zominor modde añár bái añáre hoctó diye, añár baba añáre hoctó diye, añár bibi añáre hoctó diye, añár cami añáre hoctó diye, iín zodi añí duniyar zominor modde maf gorí di de óile, Allah hoó de, ó bonda, kiyamotor maçor din añí tore maf gorí diyum de yián ekká tor zehénor modde dakka laga. ذكروا الله, Allare yad gorí gor, añí Allah keéngorí maf gorí diyum de yián ekká tui monot gor. فاستغفروا لذنوبهم, añí Allar yad gorónor fuare fuare tui guná goijjós de iínottún ekká tui maf sa. فاستغفروا، فاستغفروا لذنوبهم. Hazrote Nuh alaihissalatu wassalamor ummot ókkolore zendilla istigfar foribolla cikká diye, ze somosto nobi ólor ummot óle nobi ólore lañsona goijje, ofomanito goijje, hoctó diye, e nobi ólor ummot ólore nobi óle Allar dewa talim beggúnore talim diye, tuáñra istigfar goró. Istigfar foródde óile nizor zindigir gunáttú zodi maf sódde óile, Allah taala tuáñrallá asmanottún lagatar zor nazel goríbo, alhamdulillah. Zoror moto modot nazel goríbo. Ó duniyar musolman ól, aijja añí edde one guná goijjí de yián zodi Allar yad kolbor bútore aniyóre zodi Allar yad gorí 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 añí edde one zodi istigfar gorí fari de óile, ولم يصروا على ما فعلوا. Añí ze hamor mazé camil accílam, age zena goijjílam, age suri goijjílam, age dhahañti goijjílam, age bibire hoctó ditam, age mare hoctó ditam, age camire hoctó ditam, hóor hórire hoctó ditam, elakar murubbiyane keram ókkolore hoctó ditam. Guná yiánor mikká zodi abar firi aibar erada bad de félai, ar no goijjum de óile, Allah taala manúic íbare yó muttaki banai laibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, añí edde one duniyar zominottú zodi muttaki bonibolla sai de óile, Hazrote Ukba bin Amir rodiyallahu taala anhure Allar nobi ze sówan nosihát goijje, e nosihát onuzai zibon salai de óile, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore yó muttaki banai dibo, alhamdulillah. Muttaki bonim de no, incállah, keén hon? Ó bái, muttaki boni faijjó né, incállah? Muttaki bonibolla ar duiyan baiththá mikká corto. E duiyan corto loiyóre waz hótom. Muttaki ókkololla jonnot toiyar goijjé buli hoór Allah taala. Ar kafer ókkololla jahannam toiyar goijjé buli hoór. Añárar ekdom muttaki bonibolla hoór, bout dhoilla sifot ókkol añárar kolbor bútore anibolla hoiyé, kintu aró duiyan baiththá baiththá sifot, iín no de óile abar iín beggún táke de óile muttaki boni no fariba. Ere bútore ekkán óilde, onor feçor bútore one ki foitto no diba? Harami jinis foitto no diba. Ki jinis bái? Harami jinis. Moloi hók, ehón awam hók, mastor hók, dhaktor hók, injiniyar hók, eén honó feç asé né, ze feçor mazé harami jinis no golér de eén honó feç dahái fariba na onora? Keéngorí muttaki bonitam añára? Tarfore yó Allar Kuranor ayat onuzai, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. E ayator torjomar mazé, tofsiror modde muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkol formadde, حق تقاته mani tuáñr tokdire ze dur dóre tuñí insán háisiyote, tuñí sahaba noó, tabiin noó, tobe tabiin noó, aimma mujtahidin noó, alem zodi no de óile, tuñí ze fustot asó, mastor óile mastor, dhaktor óile dhaktor, injiniyar óile injiniyar, doktor óile doktor, endilla ailla óile ailla, zailla óile zailla, íbar ekkán sponsor asé, íbar ekkán takot asé, cokti asé, ar takot diyóre añí hoddúr foijjonto Allaré dhorait farir, ei dur dhoron nam óilde حق تقاته. Añí awam hísabe añáttu Allaré hoddúr dhoronnar hók asé. Añár awamiyot loiyóre, añí alem óile, añár elóm loiyóre añáttu Allaré hoddúr dhora foribó. Añár dhaktor óile, añár dhaktor óile Allaré hoddúr dhoraibar añí takot rakí. Añí ailla óile, añí zailla óile, añí ailla óile, zailla óile, zaillaiyotor kolob yián loi añí Allaré hoddúr dhoronor añí layek, ei dur kamel báfe dhoronor nam óilde حق تقاته. Eén no ze nobi ókkole zendilla dhoraiye endilla no, sahabaye keram ókkole zendilla dhoraiye endilla no. Tarár iman ar añárar imanor pawaror modde becóm asé. Tarár sodakiyot, añárar sodakiyotor modde becóm asé. Tarár lenden, tarár muamalat, tarár muacarat, añárar lenden, añárar muamalat, muacarator modde forók asé. Etolla añára insán hásiyote ahéri zomanar nobir ummot hísabe ebbere tabiin, tobe tabiin eddo no. Ki hoóde, sáhaba to duror hotá, nobi to duror hotá, ekebare third kelasor kissú manúic ókkol, añárattú Allaré añárar kolob loiyóre, añárar elóm loiyóre Allaré zeddúr dhoora foré, eddúr dhooraibolla, añárattún kolobor bútore, feçor bútore ze eggúa Allah taala biyóitta feç diyé, ibár bútore añárattú ki jinis no féla foribó ze? Háram jinis. Abar ki jinis? Molor boitte moloi fikir goríbo, maalor boitte maal fikir goríbo, mastoror boitte mastor fikir goríbo, dhaktoror boitte dhaktor, injiniyaror boitte injiniyar, zar boitte tete, zará baleg óiye balega maiyafua morotfua. Iínottún zattú zeddúr takot asé eddúr loi háram jinis feçor mazé no golébar cesta gorédde óile Allah manúic ibáre muttaki banai dibo, alhamdulillah. Dui nombor, hukukullah de hukukul ibad. Allar hók edde bondar hók zodi adai gorédde óile, incállah, Allah manúic ibáre muttaki banai dibo, incállah. Hukukullah de hukukul ibad zodi baittar sáte buzíbolla saidde óile, hukukullah mani Allar hók, Allah ziín foroz gorí diyé, iín adai gorón. Hukukullah mani har hók ze? Nomaz foroz, ruza foroz, zakat foroz, hoj foroz. Iín thaim óile zakat ó, hoj ó, thaim onuzai, nesab onuzai, kiyó de foroz óile. Ar bad baki nomaz ziyán asé, ruza ziyán asé, iín balega maiyafua, baleg morotfuain ókkolor bútore corayet fa zadde óile, ítara tondurust ódde óile, bála ódde óile, hé, cokti borai faredde óile, endilla salamotor sáñt tákedde óile, beramottún hefazot asé de óile, hais nefasottún fakedde óile, ítarar uore yó ruza foroz, nomaz foroz. Tóile e foroz iínore hoó de hukukullah. E Allar hók iín zodi adai goijjé de óile, hukukul ibad, cúdu maincór thiañ nosto gorón, yiánore maincór hók hoó de no ekkánore. Maincór zomin nosto gorón, cúdu ekkán maincór hók hoó de no yián. Aró bout hók ókkol añára maincór nosto gorí. Iín óilde maincór gibot goijjí, cekayet goijjí, e cekayet gibot iín ibattún hoóire tulí no loi. Ibar somporke gibot goijjí, gibot yián ibattú aññí tulí no félai, óbai aññí tor gibot goijjí, arekká maf gorí do. Óbai aññí tor gibot goijjí, faikor gurat boi, kamarat boi, añár zamailla hotá hoói tor gibot goijjí, tui baittá lamba, hala, ranga, iín somporke aññí gibot goijjí. Eén hoóire ibattú zetodin maf no só, totodin foijjonto one hukukul ibad, bondar hók nosto goijjó. One muttaki boni no faribá honodin. Manúicor hók ar Allar hók, e duiyán hók, dui zatiyo hók zodi one adai goijjó de óile, feçor bútore zodi halal jinis golai de óile, incállah, guarantee, Allah onore muttaki banai dibo, incállah. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore, e mumin muminat ókkol iínore muttaki bonibolla, kamel muttaki bonibolla, Allah añárare manúicor hók feçor bútore golonottún, hárami jinis feçor bútore golonottún, Allar hók nosto goronottún, Allah taala añárare hefazot formok, amin. Ekkán hotá hoói de zuwa, "Walyasa baitak", ba onor cómore kimoti bano, onor háyatore kimoti bano. Ó báiyain ól, añárar háyatore añára kimoti banai de óile añárattú duiyán rasta, hoán rasta de? Duiyán rasta. Ekkán rasta óilde modrasa, arekkán rastar nam óilde ki de? Toblig. Ekkán rastar nam modrasa, arekkán rastar nam óilde ki? Toblig. Toblig mani bura maincór morkos. Ó bái, toblig mani ki maincór morkos? Bura maincór modrasa hoó. Toblig mani bura maincór modrasa. Ar modrasa mani ziyán modrasa añára hoóir óilde gura fuaindór modrasa. Modrasa mani gura fuaindór iman bononor ekkán rasta. Ar toblig mani bura manúic ókkol zará rasta hára ói giyói, ítarare rasta dahái donor rasta. One zodi bura ói giyói de óile onore modrasat bótti no goráibo, corom lagibo, gura fuaindór fúañre kelas goríbolla. Tóile onolla ekkán tortik dahái diye, yiánor nam óilde toblig. E toblig ar modrasa dui jinis duniyar zominor modde ziyada táke de óile Allah e zominore thika rakíbo, e zominor háyator modde borkot dibo, e manúic ókkolor háyatot borkot dibo, duniyare Allah taala toratori tukura tukura no goríbo. E dui jinis zodi hótom ói zargói de óile, ziínottú manúic imandar neele, ze salor tolottún, ze gáñçir tolottún, ze góror tolottún manúic imandar bone, e dui rasta zodi bondo ói giyé de óile, tóile manúic ar imandar tákibolla cúzuk no faibo. Allaye toratori kiyamot kaim gorí félaibo, subhanallah. Etolla Allah añára beggúnore zeçé zaile imandar bone, ze górot zaile mumin bone, ze górot zaile muttaki bone, ze górot zaile muttaki háre hoó yiánor foriso fa, ze kendorot zaile muttaki háre hoó yiánor foriso fa, zaga iínore maridda to hoóri dóri mosóit modrasa